Bienvenido a esta clase de yoga. Mi nombre es Gabriel Jiménez y el día de hoy vamos a practicar juntos. Yoga significa unión, unión con lo más divino, con la fuerza creadora de vida que existe y lo es todo. Lleva tus manos al centro del pecho en postura de oración, cierra tus ojos. Entonemos juntos el mantra OM. Inhala profundo. Om es la vibración primordial. Muy bien, abre tus ojos, baja tus manos y camina al frente de tu tapete. Calcula un pie de distancia y vamos a comenzar elevando brazos. Alarga tu espalda y baja ahora frente a rodillas. Vamos a llevar la pierna derecha hacia atrás, rodilla al piso, tu mirada al frente. Ahora vamos en plancha, respirando, rodillas al piso, pecho y mentón a la tierra. Eleva en cobra, respirando profundo. Y vamos atrás en perro mirando hacia abajo. Eleva tu coxis al cielo, tus talones tratan de enraizarse a la tierra y lleva tu cabeza tratando de llegar al suelo también. Todo el tiempo estás respirando profundamente. Pierna izquierda adelante, corredor, rodilla al piso. Si no puedes hacer esto, baja la rodilla y llevas la pierna adelante. Esta es una opción. De aquí llevamos pierna al frente, otra vez pecho conecta con piernas y elevamos brazos al cielo. Curvea espalda, manos al centro del pecho. Inhala, brazos arriba y en exhalación bajamos frente a rodillas. Ahora pierna izquierda atrás, rodilla cae, mirada al frente, corredor. Vamos atrás en plancha, rodillas, pecho y mentón al piso. Cobra, abre tu pecho, barbilla paralela al piso y vamos atrás, perro mirando hacia abajo. Todo el tiempo estás respirando, conectando con el momento presente, con tu cuerpo. Siente como una danza entre el movimiento y la respiración. Pierna izquierda adelante y ahora miramos al frente en corredor. Alcanza tu pierna, lleva frente a rodillas y elevamos brazos, curveando un poco espalda, manos al centro del pecho. Quédate aquí respirando. Ahora vamos a abrir nuestro compás hacia atrás, pierna derecha, el pie está en 90 grados y fíjate bien en la rodilla que no esté muy adelante ni atrás, sino en una línea recta con tu talón. Los brazos bien firmes, mirada al frente y verifica que tu brazo esté bien en línea con el otro. Postura de guerrero. Respira profundo. Ahora vamos hacia atrás, inclinándonos, tomándonos de la pierna, alargando los músculos laterales. Respirando. Regresamos y vamos a girar. Brazos siguen arriba. Vamos a hacer el otro lado. Acomoda tus piernas. Brazos firmes, mirada serena. Respira. Vamos atrás, estirando todos los músculos de nuestro lado derecho. Regresamos, mirada al frente. Y ahora cierra tu compás, lleva manos al costado y alarga tu pecho, mirada al cielo. Bajamos lentamente el torso hacia la tierra y vamos a ir llevando manos a pantorrillas, espalda bien derecha y ve haciendo un movimiento para tratar de llevar tu cabeza hacia la tierra, poco a poco y suave. Manos pueden bajar y sigues con el movimiento, respirando.
todo el tiempo presente. Muy bien, lleva manos al costado y eleva tu torso. Vamos nuevamente al frente del tapete. Vamos a flexionar piernas y entramos a postura de la silla. Trata de quedarte ahí respirando. Bajamos frente a rodillas en Uttanasana. Pierna derecha atrás, baja rodilla al piso, mirada al frente, corredor. Plancha, respirando, rodillas, pecho y mentón al piso, cobra. Relaja tus hombros, abre tu pecho, respira. Vamos atrás, perro mirando hacia abajo. Consciente del momento presente. Rodillas al piso y izquierda va hacia el frente. Colocamos igualmente rodillas sobre el talón, línea recta. Inhalamos, elevamos brazo y cruzamos tomándonos de nuestra rodilla y espalda. Tu mirada por encima de tu hombro, en una torsión. Respira profundo. Ahora lentamente cambiamos de pierna. Elevamos brazo y cruzamos, tomándonos rodilla y el sacro. Mirada por encima de tu hombro. Respira profundo. Estas posturas nos ayudan a purificar todo el cuerpo. Excelentes para mantener nuestra columna saludable. Lentamente regresamos. Ahora vamos a llevar manos a la tierra y perro mirando hacia abajo. Respira profundo. Bajamos rodillas al piso y vamos a hacer parado de cabeza. Mira cómo entrelazo mis manos, dejando un pequeño espacio. Ahora toma distancia con tus codos y lleva la coronilla hacia el piso. No te preocupes, lo vamos a hacer muy suave. Ahora quédate ahí y puedes despegar tus rodillas ligeramente de la tierra. Si te sientes cómodo, estira las piernas. Y también puedes caminar un poquito. Y ahí nos vamos a quedar respirando. Sintiendo cómo llega la sangre a nuestro cerebro y los beneficios de esta postura. Bajamos rodillas lentamente y entramos al niño, frente a la tierra, manos atrás, descansa tu espalda. Y sigue respirando. Poco a poco elevamos el torso y vamos ahora a cambiar girando para ir boca arriba, acostarnos sobre nuestra espalda. ¿Ok? Siéntete cómodo, tu espalda, relájala y eleva tus piernas en 90 grados. Trata de buscar ese punto ni tan adelante ni atrás, 90 grados. Te puedes quedar aquí o elevar tu cadera, tomarte con las manos en la espalda baja y trata de buscar una línea entre tus hombros y tu cadera en esta postura de parado de hombros. Ahora poco a poco alinea tus talones. Todo debe estar en una línea recta. Talones, cadera y hombros. Respirando. En el momento que encuentres el punto donde estás cómodo, cierra tus ojos y sigue enfocándote en tu respiración. Ahora vamos a llevar las piernas hacia atrás, por encima de nuestra cabeza. Nos podemos quedar aquí o si alcanzas a tocar los pies con la tierra, incluso las rodillas. Pero si no, te puedes quedar ahí y está muy bien el trabajo para tu espalda. Suavecito ve bajando con el control de tu abdomen las piernas
poco a poco. Y en el momento que toquen, eleva tu pecho, corona al piso. Postura del pez. Ahora inhala y exhala rápidamente por tu nariz. Inhala y exhala, suelta. Baja y relaja todo tu cuerpo en la tierra. Respirando profundo. Flexiona ahora tus piernas, abrázalas y vamos a impulsarnos para quedar sentados. Estira tus piernas al frente y vas a conectar tu torso con los muslos. Toma tus pies y trata de llevar tus antebrazos al piso, frente a rodillas. Tus pies están activos y estás respirando profundamente. Lentamente suelta la postura y vamos a cruzar pierna derecha para entrar en una torsión. Ahora, con la izquierda abraza tu rodilla, mano derecha a la tierra y mirada por encima de tu hombro izquierdo, espalda derecha. Si lo sientes, puedes cruzar también el brazo y elevar tu mano, entrando más profundo en esta torsión. Respira y bajamos mano, pierna, cambiamos de lado. Pierna izquierda ahora cruza, puedes abrazar o cruzar el brazo y mirada por encima del hombro. Presencia, espalda derecha, mirada serena. Soltamos la postura y ahora vamos a acomodarnos, acostándonos sobre la espalda. Vamos a relajar todo nuestro cuerpo, entrando a la última postura, Shavasana. Vamos a seguir respirando y concentrarnos en el sonido de la flauta, en el sonido de nuestro interior. Para concluir, vamos a lentamente reincorporarnos para quedar sentados, espalda recta, ojos cerrados, y vamos a finalizar cantando el mantra Om Shanti. Shanti significa paz. Llevamos manos al centro del pecho en oración. Inhala profundo. Om Shanti.
Shanti, Shanti. Agradeciendo por la vida y recordando que la paz está siempre dentro. Namaste. Muchas gracias por practicar juntos. Te invito a suscribirte a la página y así seguir compartiendo esta hermosa práctica de yoga. Bendiciones.